ʻoku ne tohoakiʻi ʻa e kovi fau, pea ne heka he afā mo hala he peau. Taivasi taulotu ē, kai kātoanga ia. Papalafu ʻa Lasalosi. Fika ia. Pea ʻoua naʻa tau fakaanga ʻa e ngāue ʻa e ʻOtua. ʻOua ʻe fai mamata pē, kae fakatuimuʻa. Ko e matamata houhou ē ko ʻene ʻaipulō. Ka ʻoku malimali pē ʻa Siona fofonga. pehē hono fakalea. Pea ko eni, ko e anga ʻo e tui, ʻoku ne fakasino ʻa e ngaahi meʻa ʻoku ʻamanekina. ʻOku ne mafakamoʻoniʻi ʻa e ngaahi meʻa ʻoku ʻikai hā. He vakai ko eni ia ʻa e meʻa naʻe maʻu ai ʻe he kau mātuʻa ʻenau ongoongo lelei. Ko e tui, ʻoku tau tangi ai, ne langa ai ʻa e ngaahi ʻū veesi ʻi he folofola ʻa e ʻOtua, ʻo pehē, kuo ʻikai tupu ʻa e meʻa ʻoku tau sio ki ai mei he ngaahi meʻa ʻoku hā. Ko e tui naʻe ʻatu ki he ʻOtua ʻe ʻĒpeli ha feilaulau ʻo lelei hake ʻi haʻa Keini. ʻIo, ko ia ia naʻe fakamoʻoni ai maʻana ʻoku ne māʻoniʻoni, he naʻe fakamoʻoniʻi ʻe he ʻOtua ʻi he funga ʻo e ngaahi meʻa naʻa ne ʻomi. Pea ko ia ia ʻoku ne kei lea ai neongo kuo pekia. Ko e tui naʻe hiki ai ʻa ʻĪnoke ke ʻoua te ne mamata ki he mate. He naʻe ʻikai ʻiloa, koeʻuhi kuo hiki ia ʻe he ʻOtua, ʻi he teʻeki ai ke hiki ia, ne fakamoʻoni maʻana kuo ne fakahōifua ʻa e ʻOtua. Ka ʻo ka taʻekau ʻa e tui, ʻoku ʻikai momoʻi lava haʻate fakahōifua ia. He ko ia ʻoku ʻunuʻunu ki he ʻOtua, kuo pau ʻoku ne tui ʻoku ʻi ai ia, pea te ne hanga ʻo totongi kiate kinautolu ʻoku kumi hākili kiate ia. Ko e tui naʻe ngāue ai ʻa Noa ʻi hono valokia ki he ngaahi meʻa kuo teʻeki hā mai. Pea ʻi heʻene manavahē ki ai, naʻa ne faʻu ʻa e ʻaʻake mo fakamoʻui hono ʻapi. ʻIo, ko ia ia naʻa ne fakahalaiaʻi ai ʻa māmani, ʻo ne hoko ko e ʻea ki he māʻoniʻoni fakatui. Tau ngata pē mei ai. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻoku ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he potu toputapu ni. Fakatapui ke fai ai ʻetau fakafeangai ki hotau ʻOtua. Tapu atu ʻOlivia, fānau mo e fanga makapuna houʻeiki. Fakatapu atu Siulua, Tomasi Lau, tapu atu Kuatoka. ʻUluaki Hau ʻo ʻEsi ko Maʻafu, tau maha matāpule. Tapu atu Fahu. Pea fakatapu ki he ʻOtua. Fakatapu atu ki he uitou, Simaile. ʻE Tita kae ʻumaʻā e kiʻi fānau paea. Fakatapu ki he tangataʻeiki faifekau mālōlō, kae ʻumaʻā e faifekau ako. Fakatapu ki he setuata kae ʻumaʻā e siasi. Fakatapu ki he ongo fāmili, kuo tau kātoa mai he ʻaho ni, ʻi he ako lotu fale ia, ke fai e fakamāvae mo e siamani. Pea ko e tumutumu e fakatapu. Pea tulou atu setuata mālōlō. Taliaʻuli mālō. Tokaʻe. Kae tuku au ke siʻi. Ke fai ha tatau. Ka ʻoku ou kole ke u hūfanga he ngaahi tala fakatapu kakato. Siʻi kau faifekau, kae ʻumaʻā e kāinga ʻofa kotoa pē. Tau fakataha ʻi he malumalu ʻo hono Saione. Tāpuaki ke faingamālie ko ē, fai ha kiʻi vahevahe nounou ʻaupito. Naʻa mei he lēsoni naʻe lau. Naʻa hoko ia ko ha fakanonga, fakafiemālie ki he kiʻi tohunga mo e kiʻi fānau paea. Pea pehē ki he fāmili. Ka ʻi ai ha kiʻi fakamaʻunga ʻo e lēsoni naʻe lau, mo ha kiʻi poupou, ʻoku pehē mai, ko e tui pē te tau lava ai. Ko e tui pē Maile te tau lava ai. Talanoa e lēsoni ʻo e ʻaho ni. Ki he moʻui ʻoku tui. Ko e anga ʻo e tui, ʻoku ne hanga ʻo ma fakamoʻoniʻi ʻa e ngaahi meʻa ʻoku ʻikai ke hā, pe ʻoku ʻikai ke lava ke tau sio ki ai. Ko kitautolu, ʻoku tau feinga pē ke tau sio ki ha meʻa, ke te tau ala ki ha meʻa, pea ko ia pē te tau toki tui ki ai. Faingataʻa ke tau tui hano talanoaʻi mai, kapau ʻoku ʻikai ke tau fakamoʻoniʻi moʻoni ʻaki ʻetau sio mata, pe ko e ala hotau nima ki ai. Ka ko e vilitaki mālohi ʻa e tui hono fakamatalaʻi he ʻipiseli ko eni, ʻoku ne hanga ʻo fakamahino mai kiate kitautolu ʻa e fekaukauʻaki, ʻa e fengāueʻaki ʻa e tui moʻoni, ʻa ia ʻoku hā he kau pēteliake, kae ʻumaʻā e ngaahi moʻunga tangata kuo talanoa ki ai ʻa e lēsoni ʻo e ʻaho ko eni. Ko e tui eni, naʻe fakahōifua ki he ʻOtua he feilaulau ko eni naʻe fai ʻe ʻĒpeli, ʻo makehe ange ia he feilaulau naʻe fai ʻe Keini. Tui pē. Tui eni naʻe maʻu ʻe he tamai ko eni. Fononga mai mei Tonga. Manatu lelei, fuofua taimi naʻe siʻi tokoto ai ʻa Taliauli Falemahaki. Pea mau lele atu ki ai, ʻo ʻaʻahi ki ai. Talu mei he ʻaho ko ia, ko e lea fakalotolahi pē ʻa e setuata mālōlō ko eni. Naʻa ne ongoʻi pē ʻi Tonga e faingataʻa ʻo e sino. ʻE fakafetaʻi ʻene tō mai ki heni. Pea mahalo naʻa ko e fokotuʻutuʻu pē ia ʻa e ʻOtua. ʻI he talanoa ko ia, mahino mai e totonu. Ka ko e fekaukauʻaki ʻene tui, pea mo ʻene falala, mo hono uaifi. ʻO ʻai hake ʻa e visata ko ē naʻe taʻu ʻe nima. Kapau naʻe taʻu ʻe tolu, taʻu ʻe ua heʻikai lava. Ka ko e tui mālohi pē ia naʻe fai ʻe Taliauli heʻene hiki fonua mai ki fonua ni. Feʻao mai mo e faingataʻa ko eni. Toutou lava atu ki falemahaki, aʻu pē lava atu ki ʻOkalani. ʻEke atu, Taliauli, fēfē? Sai pē. Ka kuo ʻosi fakamatala mai e tūkunga ia ʻoku ʻi ai. Ka naʻe kei tui mālohi pē Taliauli ki hono ʻOtua. Mau ʻi ai, ʻoku fakamatala mai pē ʻene neesi, ʻikai ke ʻilo pe ko hai te ma tui ki ai. Fakamatala mai leva, toe fakamatala pē ʻa Taliauli. Ka ko e tui ko e mālohi ʻa e tamai ko ē, ʻe moʻui pē ia. Fetakai mai mei he taʻu kuo ʻosi. Aʻu ki he konga loto e taʻu ni, aʻu atu ki falemahaki, ʻosi mahino e tūkunga. Kau fakaʻohovale kiate au, ʻi he Sāpate kotoa pē ki mui mai, ʻoku maʻuloto pē ʻa Taliauli. ʻEke atu pē matapā, fēfē? Sai pē. Sai pē. Ka ko e fakamatala mai, ʻikai ke ʻilo pe ko e hā e meʻa ʻoku kei moʻui ai. Ka naʻe nofo pē ʻene moʻui ʻo fakapapau pē. ʻE ʻi ai pē ʻaho pehē ni ia. Ka ko ʻene tui ki hono ʻOtua, ʻoku ʻi ai pē hono taimi, ʻoku ʻi ai pē mo hono feituʻu. Tui ia naʻe hiki ai ʻa ʻInoke. ʻIkai mamata ia ki he mate. Ko e faʻahinga tui ia naʻe ʻikai ke fai ha mamata. ʻIkai fai ha sio. Ka naʻe tui pē. Tui pē. Kitautolu ko eni ʻoku tau tui ko hotau ʻOtua moʻui. ʻOku ʻikai ke tau mamata ki ai. Ka ʻoku fakahā ki heʻetau tui, mo ʻetau tui moʻoni ki hotau ʻOtua, mo ʻetau falala he ngāue mai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻE moʻui pē. Neongo ʻene toka ko ē, ka naʻa ne fakapapau pē ʻe toe moʻui pē. Ko e moʻui ia ʻa e Kalisitiane. Moʻui ia ʻa e tamai ko eni mai, tamai ki fānau paea. ʻE ke faifekau, ʻa mai siasi. ʻE fakatoka pē ʻene moʻui, neongo e feʻao mo e faingataʻa, ka naʻe tutui pē. Tutui pē. Ko e faingataʻanga. Tui ia naʻe fai ʻe Noa, talanoa pē lēsoni. Taukaea ia he kakai ʻene langa ʻa e fuʻu ʻaʻake ʻi he fuʻu loto fonua. Naʻa ne talangofua pē heʻene tui ki hono ʻOtua moʻui. Ko e ola ai, fakahaofi ia pea mo hono fāmili. Hangē ko e kaveinga, tui pē te tau lava ai. ʻA e tui mo e faʻa kātaki. Ko e mahafu ia ʻa e Kalisitiane. Mahafu ia ʻa e Kalisitiane. He ko hai ʻoku toe lau ki he tamai ʻa e kau tui, ʻia ʻĒpalahame. Taha pē ʻene kiʻi koloa. Ka naʻe tui pē ki he ʻOtua. Tui pē te ne ʻomai pē langi ke fai ai e feilaulau. Fēfē kitaua ʻe au? Kita ngā mai ki fānau. Te ke tui, te ke toe feʻiloaki pē mo e Tamai ʻofa mai ni pe ʻikai. ʻE mālohi ʻene tui, ko ia ʻe ʻapi ia ko e teuteu moʻona. Ko ia hotau fakafetaulakiʻanga. Ko ia te ne ʻomi kitautolu, neongo ʻetau feʻao he māmani ko eni, pea mo hono ngaahi faingataʻa. Ka ʻoku talafungani mai kiate kitautolu he veesi 6. Ka ʻo ka taʻekau ʻa e tui, ʻoku ʻikai ha momoʻi lava haʻate fakahōifua ki he ʻOtua. Tā ko e tui, ʻa e hala fakakavakava ʻete moʻui, ke fakahōifua ai kita heʻete fakafeangai ʻoku fai pea mo e ʻOtua moʻui. Tui pē te ta lava ai, ʻa e tui mo e fakakātaki. Ko ʻetau tui pē Kalisitiane. Ko ʻetau tui pē ia mai he kau mai ki fānau mai ā. Neongo ko e taufa kuo tō. Ka ko ʻetau tui pē ia ʻe ala mai hono nima ʻofa. Hapai hake. Siosefa ki he ngāue ʻa e Tamai, taʻu ʻe 21 ʻene ngāue fakasetuata. Taʻu ʻe 21. Matuʻotuʻa moʻoni he ngāue ʻa e ʻEiki. Taʻu ʻe 21. Pea mei Pangai Haʻapai ki Ngeleʻia, taʻu ʻe 21. Fakafetaʻi Kaliauli kuo ke lavaʻi koe. ʻE fuʻu taʻu lahi. Kuo ke ikuna e tui moʻoni pea mo e tui totonu. Fakahāsino mai he taimi naʻa ne tatau ai. Ko e pō Sāpate kuo ʻosi fai ai e Toʻutapu ʻa e kakai fefine. ʻO Vakiloki. Hū ange hoa, mono ange telefoni. Mai ke u lea mai kia Maile. Lea mai kia Maile. Pasifika ke pē. Ka pē tali au ʻi fai pē ʻa e lotu. ʻO fai mai ʻemau lotu. ʻOsi pē ʻemau lotu. Talaange ʻe hoa, teuteu pē ke vave. Taumuʻa pē ki ai ʻo sio kia Taliauli, naʻa toki ō mai ke lotu. ʻIkai ke lava half hour mei ai. Pea tatangi e telefoni ko e tangataʻeiki faifekau. Setuata ko e sipi eni. Ko ʻene tukuange mai hoku nima. Ko ʻene tukuange mai e moʻui ko eni. Fakafetaʻi Taliauli. Naʻa ke tali pē ko hotau sipi. Ke ke tatau. Tangata ia ʻa e ʻEiki. ʻOku ne ongona pē e fanafana meʻa lelei ʻa ʻene tau sipi. Lau, fanongo ki he talanoa ʻa e toketā, naʻa ku falemahaki. Ne pehē ko e ongo ko ē tangata, ko e ongo fakamuimui taha ia ʻe toki toʻo mei he tangata, ʻe toki mālōlō. Neongo ʻene fāliunga holo ʻikai toe lea mai mo e meʻa, ka ʻoku fanongo pē hono telinga ʻona. Pea ki he momeniti fakaʻosi ʻoku ne kei ongoʻi pē. Fakafetaʻi naʻa ne ongoʻi pē ʻa e leʻo ʻene tau sipi. Naʻa ne ongoʻi pē. Malanga fakaʻosi Taliauli. ʻE ʻapi ko loto fale ia. Pulelulu ʻaho 14 ʻAokosi ʻo e taʻu kuo ʻosi. Veesi malanga Sione vahe 6, veesi 35. Pea folofola ʻe Sīsū kiate kinautolu, Ko au pē ko e mā ʻo e moʻui. Ko ia ʻoku haʻu kiate au, ʻe ʻikai ʻaupito te ne fiekaia. Pea ko ia ʻoku tui pīkitai kiate au, ʻe ʻikai ʻaupito te ne fieinua ha taimi. Malanga ki he tangata he tui pīkitai. Naʻa ne kaveinga hake ʻoku maʻu ʻa e moʻui taʻengata he mā ʻo e moʻui. Ko e mā ia, maile kau mātita mo e fānau paea. Tuku mai pē ke toe ʻi ai ha feituʻu ia. Sīsū pē e mā ʻo e moʻui. Sīsū pē e mā ʻo e fakanonga. Ne hanga fakanonga kimoutolu. Fakafiemālie kimoutolu. Taimi ʻo e faingataʻa. Neongo kuo pulia e loto fale fāmili, kae ʻumaʻā e loto fale siasi, ka ʻoku kei vanavanaiki mai ʻa e moʻui ʻa e tamai ko eni, ʻa ko e setuata mālōlō. Tatau mai. Tau sipi ʻoku ke fanongo pē ʻi he vanavanaiki ʻo e leʻo. Toki tukuange ho nima. Tatau atu he moʻui ni. Kau hanga ki he moʻui ʻoku taʻengata. ʻO pehē lau Saame, ʻo e himi, te u maʻu ē hoʻo ʻofa. Kae tuku ā maile, kae ʻumaʻā e fānau. Kau toki ʻalu ā ki langi ʻo maʻu ʻa hono toe. Fakalava e tamila. Ko e tui pē ke tau lava ai. ʻĒmeni. Ua himi, 501 himi. 501. ʻE hoku kaungā mamahia kau pilikimi ongosia ʻi he fononga ni, mou fakangalongalosiʻi ʻa e kovi he moʻui ni ʻo hanga ki he langi. taloni ʻoku tuʻu heʻetau kakapa fau. ʻOku ʻikai ke malava ʻe homau ngaahi ngutu tuani ke ma fakamatalaʻia ʻa e langilangi pea mo e ngeia ʻo e ʻAfiona. He ʻoku kilukilua, kilukilua ʻa e ʻAfiona. Pea ko hoʻo māʻoniʻoni, ʻoku māʻoniʻoni ange fau. ʻOtua, ʻoku ke mafeia ki he moʻui, pea ʻoku ke pule aoniu ki he toʻotoʻo atu mei he maama ko eni. Ko e fakatahaʻanga ia ʻo e houa ko eni. Pea neongo ko e fakataha ʻi he mamahi, ka mau fakafetaʻi he ʻoku kei ikuna pē, pea ʻoku kei ʻofa pē ʻa e ʻAfiona kiate kimautolu. ʻAho ni kuo ʻai tauʻanga ʻa e vai ko Tokomea. Pea poupouʻuli ʻa e ʻapi ko loto fale ia. Pea ko e taha ʻo ʻene kau, ʻene fānau tama. Ka ko e sētuata mālōlō, fua fatongia ʻi hoʻo lotu kuo ne tatau mai. Kuo ne mālōlō, pea mei he ngāue mo e fua fatongia naʻa ke ʻoange pē moʻona. ʻOku mau ʻi heni pē ʻOtua pea mo e fāmili pea mo e siasi ke fakamālō atu. Mālō ʻOtua ʻe ʻomi ha tamai lelei ki he loto fale ʻo e fāmili. Mālō hoʻo ʻomi ha husepāniti lelei ki ha uaifi. Mālō hoʻo ʻomi ha tamai lelei ki ha fānau. Mo ha tangata sētuata. Taʻu ʻe 21 ʻene ngāue fakasevāniti ʻi hoʻo ngāue he lotu. Neongo kuo ne tatau mai mei he hala fononga ʻi he pule māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona. Ka ko hai kimautolu ke mau toe taʻofi ia? He ʻoku lahi ange e fiemaʻu ia ʻa e ʻAfiona. Neongo ʻoku tangi ʻa loʻimata e fāmili pea mo e uitou. Kae tuku pē ʻOtua ke mau tangi he ko homau anga fakaetangata pē. Ka ʻikai hoko ʻemau tangi ke mau ʻekea ai ʻa e pule māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona. Ka ʻoku hanga he lēsoni pea mo e folofola ʻo e efiafi ni ʻo fakamahino kiate kimautolu. Ko e moʻui pē eni naʻe ʻi ai e tamai ko eni. Neongo naʻe foua mai he tau lahi ʻi he faingataʻa fakaesino, ka naʻe tui pīkitai pē ʻene moʻui, ʻe ʻi ai pē ʻaho pehē. Ka naʻe tokateu pē ʻene moʻui. Neongo e faingataʻa, ka naʻe fou pē ai. Kuo ne lavaʻi e tau lelei ʻe ʻOtua. He kuo ne ikuna ʻa e ngaahi faingataʻa naʻe fou ai. Mau kole pē ho Laumālie ʻe ʻOtua. Laumālie ʻo e fakanonga. Hifo ki he uitou, kae ʻumaʻā e kiʻi fānau paea. ʻUlumotuʻa ē, kae ʻumaʻā e fahu. ʻE ke tangataʻeiki faifekau, kae ʻumaʻā e siasi mo e ongo fāmili. Mau manatu ʻofa pē, pea mau sioloto ki he ʻulungaanga fakatamaioʻeiki, ʻulungaanga fakatōkilalo ʻa e tamai, ke hoko ia ko ha akoʻanga heʻemau fononga. Hoko ia ko e tūhulu ki heʻemau ngāue ʻoku fai, ke vilitaki ai ʻemau tui, ke mau maʻu ʻa e tui moʻoni. ʻOtua ʻe fai tāpuekina mai ʻa e haʻofanga ni. ʻA e ngaahi polokalama, ʻa e ngaahi lea, ʻa e ngaahi hiva. ʻAmanaki fakahoko he pō ko ē, hifo Laumālie ʻOtua. Fakatoka ʻaki kimautolu. Fakanonga, fakafiemālie. Pea ki he ngaahi polokalama ʻoku hanga mai ʻapongipongi na, siʻi tangataʻeiki faifekau sea. Te u hono tō e koloa folofola ke fakamāvae pea mo hono sevāniti. ʻOtua ʻe fai tāpuekina ia. Fakalaulauki muʻa natula. Ko e ngaahi fatongia ʻoku hanga mai ki ʻapongipongi na. ʻOtua ʻe ngaahi fatongia ʻa e ʻulumotuʻa. Kae Taumaiā e siasi. Tuku pē ho Laumālie ke ne tataki kimautolu. Hifo ʻo kau he ngaahi ngāue kotoa pē te mau fai he pō ko eni. Fanongo fakafiemālie mo ke tataki ai kimautolu. Foaki fakataha atu ʻemau moʻui pea mo e laumālie ʻo e tamai ko eni. Maʻu ʻe koe ʻOtua. Hifo ki hoʻo kelesi ʻo fakapulupulu ke haofaʻa. Ngaahi fatongia ʻoku hanga mei he kahaʻu na, pongipongi na, ke tataki ho Laumālie. Fakakakato mai e lotu ni. ʻA e meʻa kotoa pē ʻoku tonu ke aʻusia ki ai e lotu mai. Kole kātoa e ngaahi meʻa ni ʻia Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Toki lava mai pē ʻū motuʻa ʻo fakamālō fakangataha pē ʻi he tuku e failotu tuku. Ko ia ko eni ʻosi ko eni ʻe toki fakahoko atu pē ʻetau ngaahi polokalama. ʻI ai pē ngaahi manatu melie, ʻe toki fakahokohoko atu pē. ʻA ia ngaahi meʻa ʻoku ke tokanga ki ai, fakalea pē ki he ʻulumotuʻa pea toki lava mai ke tau talanoa ki ai. Mahalo ko e toe kuata ki he 10, ko ʻetau failotu tuku ia ʻi he pō ni. Kole pē ki he punake, Kalisitiane, ʻoua, ʻoua ʻe loto siʻi, neongo hoʻo moʻua he fuʻu mamahi ni. Tauhi ho loto lahi, tuku ho ilifia, kei sātai pē ʻa Sātai, teʻeki liua ia. ʻAfiona. Fai ʻene kiʻi manatu melie ki he setuata mālōlō naʻa na fengāueʻaki ʻi Ngeleʻia, pea toki hiki fonua mai. Pea toki ʻi ai ha taha pē mei he fāmili, ʻoku vakai atu ʻoku lava mo e kau hiva mei Lofanga, ia, ʻoku aʻu mai kau hiva mei Lofanga, teʻeki ai pē, mālō. Ko e tau kau hiva pē eni ʻa e siasi pea mo. Ko e peki Mātiu, ʻai maʻatau e hiva kae toki lava mai faifekau mālō. Mālō. Amen. ko eni ke fakamonū e koloa kuo tuku mai mei he sētuata mo e ʻulumotuʻa, ke te lave ai ʻa e motuʻa taʻeʻiloa ko eni ʻi he houa ko eni. ʻOku ou tui pē mahalo naʻa ofo ʻa e kāinga mei he vai ko Tokomea, pea pehē kiʻi mātuku ʻa e tau. Koloa matangi kiʻi mātuku ʻa e tau. ʻEte tuʻu atu ʻi he houa ko eni. Ka ʻikai ke tuku e vaka kae fai ha kakau, ʻikai ke ngalo ʻa e ngāue naʻe tōʻonga ai siʻi tamaioʻeiki ko eni, Taliaʻuli Napaʻa, ʻi he taimi pē naʻa na hiki fonua mai ai pea mo e fāmili ki Tonga ʻEiki. Ko ia fakamolemole atu pē ki he ʻulumotuʻa, pea pehē ki he tautonu, pea pehē ki siʻi tou. ʻE toki tala ʻapongipongi piokālafi kakato ia tangata ni. Ka ʻoku ou lau tāpuaki. Koeʻuhi ko e ongona ʻa e ongoongo ko eni mei he fakahā mei he sētuata, fiemaʻu pē ke fai ha talanoa ki he tuʻunga fakalotu, pea pehē ki he fakalakalaka he sino haʻa mai ʻo e ʻEiki he siasi ʻo e kolo tauhi ngeleʻia Uēsiliana ʻi he taimi naʻe hiki ange ai, hiki fonua mai ai mei mātuku ʻa e tau, pehē ki he vai ko Tokomea, ʻa siʻi tamai ko eni kae ʻumaʻā mai e siʻi uitou. ʻOku fakalanga manatu, ko e hiki mai ʻa e kiʻi fāmili ko eni, ʻai ke u toe fuʻu manatu lelei ki he taʻu ko ē naʻa na hiki mai ai, ka ko e taʻu lahi ʻaupito. Ko ʻena hiki mai ko ia ki Ngeleʻia ʻo fakamalumalu he siasi Uēsiliana ʻo Ngeleʻia. Lolotonga ia ʻoku ou taki kalasi ʻaho, he kalasi ua, ko e kalasi ia ʻa e faifekau ʻo Ngeleʻia. Ko e ʻaho ko ia, moutolu ko ē ʻoku Uēsiliana, ʻoku ou ʻilo foki moutolu ʻa Tonga, ko e kau taki kalasi ʻaho mo e kau tokoni, ko e kau malanga hoko ia. ʻOku ʻikai ke ʻo Metotisi ia he, hangē ko homau ʻapi ko Loto Fale ia, taki ki kalasi ʻaho ia ki he kakai fefine, ko Tonga ia ʻikai. Ko e talu pē fokotuʻu ʻa e Uēsiliana ia, ko e taki kalasi ʻaho ʻa e mātuʻa tangata, ka ko e kau malanga hoko. Pea afe mai ʻa Taliaʻuli pea pehē kia Maile mo siʻi fānau, ʻo na nofo ʻi he pehekitanga ʻo Maile ko Losimani Koloamatangi, Kapukapu. Lolotonga ia ʻoku ou taki he kalasi ʻaho fika ua, ko e kalasi ia ʻa e faifekau. Pea u toe taki kalasi ʻaho, pea he taimi tatau pē, ʻoku ou lolotonga sētuata lahi ʻi he siasi ʻo Ngeleʻia ʻi he taimi ko ia. Pea afe mai e ongo mātuʻa ni, talēniti ʻaupito ʻeku sio ki he kiʻi tamaioʻeiki, tapu mo ia. Tolu ko ē ʻoku mou ʻiloʻi naʻe ngāue he Tonga ʻi Toutai Haʻapai. ʻE toki lave ki ai e piokālafi ʻapongipongi, ka naʻe afe mai malanga hoko, pea pehē pē ki siʻono hoa Maile, pea pehē ʻo fai tōnunga ʻi he ngāue ʻa e siasi. Pea lolotonga ʻemau fononga mai ko ia, he taimi ko ia, kuo pekia ʻa e tokotaha naʻe tokoni taki kalasi ʻaho mai kiate au, ʻi he taimi ko ia, pea ko e tokoni sētuata pē mo ia, ʻi he taimi ko ia. Pea u fokotuʻu leva, tuʻu leva ki he fakataha fakakolo, ʻa Taliaʻuli ke ne hoko ko e taki tokoni kiate au ke taki kalasi ʻaho naʻa mau ʻi ai. Ko e tuʻu ko ē ʻa ʻemau tuʻu ʻi Ngeleʻia ʻa e kolo tau ʻoku fakakauhala pē. ʻOku ʻikai ke pehē ke kauhala ko ē, ʻoku ʻi ai ʻapi faifekau, ko homau kauhala ia. Pea ko kimautolu ko ē ngaahi ʻapi ʻoku tafaʻaki ko ia, ko ia ia ʻoku ʻinasi ai faifekau, ko hono kotoa pē ʻoku afe ange ki he kolo tau. Pea fokotuʻu ko ia pea tali lelei ʻe he fakataha ʻa e Siasi ʻo Ngeleʻia, ʻi he hoko mai ʻa Taliaʻuli ko e tokoni taki kalasi ʻaho kiate au. Pea mau fononga mai ai. Pea mau fononga mai ai, ko e tangata tōnunga ʻaupito he ngāue, tangata ngāue lelei, he meʻa hono kotoa pē. Tatau pē ʻi tuʻa pea mo fale, ʻo fakatoukatea he ngāue hono kotoa pē. Pea fai mai ʻa e fononga, Aʻu mai ki he 2008, kuo ui mai au ʻe he konifelenisi ko ē ʻa e Uēsiliana ke u maʻu e lakanga ko e motuʻa faifekau. Lolotonga pē ʻoku ou kei ngāue pē ʻi he siasi mo fai fatongia ki he puleʻanga ʻa ʻEne ʻAfio. Ka ko e taimi pē ko ia, mahino kuo u faifekau, pea u fokotuʻu leva ʻi he fakataha ʻa Taliaʻuli ke hoko hake ʻo fetongi au ko e taki kalasi ʻaho. Pea naʻe tali lelei ʻe he siasi ʻa e fokotuʻu ko ia. Taimi tatau pē, taimi tatau pē, ʻoku ou sio ʻoku feʻunga ʻa Taliaʻuli mo e tuʻunga ʻo e sētuata. Pea u fai e fili sētuata he taʻu ko ia pea u fokotuʻu leva ki he fakataha naʻe sea pē faifekau he ʻaho ko ia. Neongo naʻa ku ʻosi faifekau, ʻoku kei ngāue pē he puleʻanga, pea u kei nofo pē ʻi Keleʻia, ka naʻa ku fokotuʻu, pea loto lelei e siasi ke hoko ʻa Taliaʻuli Napaʻa ko e taki kalasi ʻaho, pea toe tokoni sētuata he Siasi ʻo Ngeleʻia he taʻu 21, hangē ko ē ʻoku mou meʻa ki ai. Lea naʻe fai ʻe he sētuata lahi ʻa e siasi ʻo fononga mai ai pē. Pea aʻu mai ki he 2011 pea u hiki au ʻo ngāue tuʻumaʻu ʻi he ʻōfisi ʻo e siasi, hoko atu ai ki Siaʻatoutai ʻo ngāue ai. Pea u poaki 2015, pea u aʻu ia ki he taʻu penisoni, pea u poaki leva ʻo hiki fonua mei au ki heni, he taimi ko ia ʻoku kei fai pē ʻe he tangata ni ngāue fakasētuata, ngāue taki he kalasi ʻaho, tokoni pea maile ki ai pea mo e fānau he taimi ko ia. Ko e meʻa ʻe taha ʻoku ou manatu ki ai ki he fakatoukatea ʻa e tangata ni, naʻe afe mai e faifekau ʻe taha ʻoku mau ʻi ai pē, ʻo fakalea mai, ʻoku ʻi ai ho fāmili ʻi Haʻakame ʻoku tuʻu ʻaki honau ʻapi tukuhau. Pea ʻoku ou fanongo ʻoku maʻu he Siasi Hala Foʻou Uēsiliana ʻa e ʻeka ʻe 4, toe ʻeka ʻe 4. Pea u talaange, ʻō, ko e vave taha, tuku ke u feinga ki ai. ʻO feinga leva ki ai ʻo maʻu e foʻi ʻeka ʻe 4 ko eni. ʻO lesisita ia ko e ʻapi tukuhau ia Siasi ʻo Ngeleʻia, ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni ʻoku fononga ia he taʻu ʻe 50, he taʻu ʻe 75 heʻeku manatu. Pea he taimi tatau pē, ko Taliaʻuli, naʻa ku falala ki ai, kuo toulekeleka e kau tangata, falala ki ai, te ke ʻalu ko e faifekau ʻo kamata ʻa e ngoueʻi ʻo e kiʻi konga kelekele kuo maʻu ʻi Haʻakame. Moutolu ko ē ʻoku mou fononga he hala ki Liahona, ʻa Temipale, ʻoku ʻi ai e kiʻi kau nofo ai. ʻOsi pē ʻa e kiʻi kau nofo, ʻapi pē mahalo ʻe tolu, kiʻi ʻapi tukuhau ia ʻoku hoko mai ko ē. Pea ko e tangata ni, ko ia naʻa ne hanga ʻo ngoue, tō ʻufi, nau tō manioke, nau tō puhala, nau tō tuʻu mo e faifekau, ʻo fononga mai ai he taʻu lahi ʻaupito. ʻO aʻu mai fakamuimui, nau toki fononga mai ko e tangataʻeiki faifekau ʻi Ngeleʻia he taimi ko ē ko Taniela Fangupō. Ko hono foha ena Meli Lī Fangupō, ko e tangata eni naʻe tuʻu tafaʻaki ʻo siʻi tokangaʻi e kau faifekau ʻi he ngoue. ʻO tatau pē mo hono fatongia ko e sētuata, tokoni ki he sētuata lahi mo taki kalasi ʻaho. Mahalo ko e kiʻi manatu melie pē ia, hangē ko ē ʻoku ou lave ki ai, fakamolemole atu ki he fāmili, te u lave pē au he taimi naʻa ma ngāue ai pea mo e siʻi tamai ko eni. Tangataʻeiki faitotonu, tangataʻeiki loto tolo, tangataʻeiki naʻe fai mālohi he meʻa hono kotoa pē. Ko e aʻu ki he lipoatu, ko e aʻu ki he lī misinale, ko e meʻa pē ʻoku ne tala mai mau muimui kotoa pē ki ai, ʻo fanongo ki he leʻo ʻo e tokotaha ni. Pea u foki mai au, hiki mai au ki Nuʻusila ni he ʻAokosi 2015. Kimuʻa ni mai pē, ʻikai ke u manatu lelei, mahalo ke manatu pē au mai ʻikai mo e fānau. Mahalo ko e taʻu eni ʻe ua pe tolu mei ai. Fakafokifā kiate au ʻeku laveʻi atu ʻoku na afe mai ki he potungāue ni. ʻA ia pea na muimui mai ia heʻena kiʻi finemotuʻa lahi naʻe ʻi heni pē ia, mo hona fāmili. Meʻapango, Ko e kiʻi fili motuʻa ni ʻoku kei fungavaka kehe. Ko e meʻa naʻa ku ʻeke ange, ko e hā ʻoku mou afe mai ai ʻi he siasi ni kae tuku ʻa e fungavaka ʻoku ʻi ai ʻa homo ʻofefine lahi. Pea ko ʻena lea ē, ʻikai. Ko e tui ia. Hangē pē ko ē naʻa tau fanongo ki he tokoni mālie kuo fai he setuata. Ko e tui ia, ko e meʻa pē ʻoku te tui ki ai, pea te mate ki ai, ʻete fononga he taimi hono tō. Fakafetaʻi. Fakafetaʻi, pea te fakafetaʻi hoʻomou talango. Sai ʻaupito, mou ō mai, fiemaʻu ke ʻomai hoʻomou tohi hiki. Mau ʻilo pē he sekelitali, naʻe kiʻi taimi. Naʻe kiʻi taimi, ʻe feinga, fai mou ʻomai tohi hiki, kae ʻoatu hoʻomou fatongia malanga. ʻE fai pē, fai pē, pea ʻomai pea tuku fakahū ia ki he sekelitali mo e kōmiti, ʻo fakahū ki he fakakolo ʻapi ko loto fale ia, ʻisa ki he kosilio, pea tali lelei. Pea ko e taʻu ni, ʻoku ou manatu pē ki he taʻu ni, ʻoku ou mahalo pē ko Siulai, pe ko e konga Sune, ʻi he meʻa pea ko e malanga fakaʻosi ia ʻa Taliaʻuli, ʻi he ʻaho pule, ko e efiafi Pulelulu, ʻi he tuʻunga ko ē. Naʻe muʻa e malanga ʻa Maile, ko e malanga fanongo fakaʻosi ia ki he leʻo ʻo e tokotaha ni, lolotonga ʻoku ne faingataʻaʻia fakasino. Tangane, tangane Taliaʻuli. Vete, ʻoku vete ʻa homau sū hūfanga he fakatapu. Vete homau kote, pea vete homau tatā. Salute kiate koe. Neongo e faingataʻa naʻe ʻalu mo foki mei he falemahaki, ka naʻe ʻikai ke ne tukuange hono fatongia, naʻa ne kei puke pē. Pea ko e meʻa fakaofo ia. Sāpate ko eni kuo situʻa ki ai ʻa e siasi. Mau lava mai ke ʻilo kava. Kuo fakalea mai ʻa e tangataʻeiki faifekau pule, ʻa ē lolotonga fononga atu ki Tokelau. Ongo faifekau mālōlō. Pehē ki he faifekau ako, pehē ki he ongo setuata mo e kau tangata. Ko ʻeku aʻu mai eni mei he loto fale ʻo Taliaʻuli mo Maile. Kuo tatau mo ia Taliaʻuli he taimi hafe ai hiwa ʻo e Sāpate ko ia. Tau situʻa ki ai Sāpate fakaʻosi ʻo e Penitekosi. Taliaʻuli, mau fakamālō atu. Mālō. Hangē ko ʻeku tau fanongo ki ai, lava e tau lelei, lava e fakapuepue. Ko lava e fatongia hono kotoa pē, hangē ko e talanoa ʻe maau, ʻoi he fai fuoloa, tā ko e mate ne pau. Pule kaveinga kotoa, ki te fonua ʻi mataʻu. Ka ne fafanga langi, vili atu ki muʻa, kau matatali, te nau ʻausi fonua. Kiʻi manatu melie, nounou ia kuo fai he ua ko e fakatauange ki he ivi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Toka ia ko e Maile, pea ke fahu, ke ʻulumotuʻa. Taimi kuo fai he faifekau sea, fakamāvae mo siʻi tamai ko eni, ʻofa pē ke langi maʻa e meʻa ni kotoa pē, fakalaolao ni tula hangē ko ʻetau fanongo ki ai. Leveleva e malanga, kau tatau atu. Mālō. he ngaahi hiva, pehē ki he ifi. Kole atu ki Mātiu, pasi mai pē haʻatau foʻi hiva, ka ʻoku ou fakaafeʻi e fahu ke ne lava mai ʻo fai haʻane kiʻi manatu melie. Atu ke tau manatu melie miniti pē 5. ʻOsi ko ia pea teuteu mai pea mo e taki kalasi ʻaho. Ke tau kiʻi fakalea atu pē taimi. Ke fai haʻo kiʻi tatau ʻi he taha ʻo sipi. Mālō. fakatapu kuo tau kamataʻia ʻi he efiafi ko eni. Kae ʻatā muʻa mo e motuʻa ni ke fai ha talanoa manatu melie ki he tamaioʻeiki ko eni ko Taliaʻuli. Kapau teʻeki ke fai ha kiʻi manatu melie, ʻoku ou fakafetaʻi ki he ʻOtua Mafimafi. Koeʻuhi ko ha kiʻi faingamālie kuo maʻu. Ke huaʻi ai tangutu fakalāngilangi ʻi he ʻaho ko eni. ʻOku ou maʻu ha māfana makehe. Ko e faingamālie ko ia kuo maʻu, Misi Taliaʻuli, kātaki atu pē. Kuo u ʻosi ʻilo fakapapau pē ko e tokotaha ko eni naʻe loto lelei ki ai e tamaioʻeiki ko eni kuo ne hiki atu. Pea naʻe ʻikai pē ke toe loto ʻa Taliaʻuli ki ha taha, ka ko e tuofefine ko eni kuo ne hiki atu ia heʻetau koosi. Kae tuku pē muʻa Taliaʻuli ke u fakafofongaʻi ai leva e pō ni, he ʻoku ou ʻilo fakapapau, mahalo ko e kamata pē eni he pō ni, ka ko e fakaʻosi pē he pō ni. Pea ʻoku ou maʻu e kiʻi faingamālie ko ia, pea ʻoku ou lau ko e koloa mo e tāpuaki moʻoku, ke u fai ha talanoa ki he tamaioʻeiki ko eni. Talu pē ʻeku tupu hake ʻi Lofanga, naʻa ku pehē pē ko e Tongaʻane ʻeku faʻē ʻoku tokotaha ʻa e tamaioʻeiki. ʻAki pē ʻa e ʻuhinga naʻa ku tupu hake pē pē siʻi, ko e tokotaha pē eni naʻa ku ʻilo. Pea naʻa ku pehē pē ko Taliaʻuli pē naʻe tokotaha. Pea fai mai ʻo aʻu ki he taimi naʻe mālōlō ai e tangataʻeiki ʻa Taliaʻuli. Pea ko e toki fuofua momeniti ia naʻa ku fetaulaki ai mo hono fanga taʻokete mo hono fanga tehina. Ka ki he vahaʻa taimi mai ko ia ko e vahaʻa taimi lōloa ia ʻi heʻeku manatu, ʻi heʻeku tupu hake ko ia. Ka kapau te u fai ha kiʻi manatu melie kia Taliaʻuli ʻi he pō ko eni. Ko e tamaioʻeiki ko eni, ʻi he meʻa ʻoku haʻu ki heʻeku manatu, talu pē tupu hake, talu pē ʻeku fetaulaki mo e tamaioʻeiki ko eni he fuofua taimi ko ē naʻa ku ʻilo ai kia Taliaʻuli. Naʻa ku pehē ni pē ko Taliaʻuli pē ʻoku lahi. ʻOku lahi. Ka ʻi ai ha ngaahi meʻa ʻoku fai, ko e leʻo pē eni ʻa e tokotaha ko eni ʻoku ʻasi tokotaha. ʻIkai ke toe ʻi ai ha leʻo ia ha taha. Pea naʻa ku pehē pē ko Taliaʻuli pē ʻoku lahi. Naʻa ku pehē pē au, ko Taliaʻuli ko ha tokotaha ʻatamai ia, hūfanga he fakatapu. Ha tokotaha naʻe sai ʻene ako. Ka ko e tokotaha mahalo naʻe kiʻi ngutu moʻui ange anga ʻene fakamatala. ʻI he anga ko ē ʻeku sio ki he anga ʻene feohi mo hono tehina mo hono taʻokete. Pea kapau pē ʻe ʻi ai ha ngaahi, ha faʻahinga meʻa, mo ha faʻahinga feohiʻanga ʻe ʻi ai ʻa Taliaʻuli, ʻoku makehe atu pē ʻa e anga ʻa e feohiʻanga ko ia, ʻoku nau maʻu pē ha moʻui fiefia ko e ʻuhinga pē ko e tokotaha ko eni. He ko e tokotaha ko eni, ʻe ʻikai pē ke vale ha meʻa ʻi he anga ʻene talanoa, ʻi he fanongo ko ia. ʻAi atu pē ha meʻa ia kia Taliaʻuli. Poto taha pē ʻa Taliauli he meʻa. Pea fai mai ʻa e feohi mo Taliauli, ko u pehē pē ʻe au ko e tokotaha eni naʻe kiʻi vāofi ange ʻene feohi mo ʻeku fineʻeiki. ʻI he anga ʻeku tupu ange ko ē ʻi motu, he anga ʻeku sio ko ē ki he vakai ki he tamaiki. Ngaahi meʻa lahi e tokoni ʻa e tamaioʻeiki ko eni kia kimautolu. ʻI he anga ko ē ʻemau nofo ko eni ko ē ʻi Haʻapai. Kae kehe pea fai maʻu e kiʻi faingamālie ʻo lava mai ki he fonua ni. ʻE toki lava mai ʻa Taliauli ki heni. ʻO aʻu ki he ngaahi konga kimui mai ʻa e moʻui ʻa Taliauli. Tā mai fineʻeiki. ʻAi mo e ʻaho ki meʻakai ʻo ki he atu maʻa Taliauli. Kau tāku ko ā, ʻi haka ke tāku ʻa Taliauli. Mātuʻa ʻa Taliauli, kai pē ʻene kiʻi meʻakai malatu mo ia. Ka loto pē tokotaha ko eni ke ne kai tokotaha pē meʻakai ko ē. Neongo ʻa e tangutu ʻa Maile ʻo sio atu ki he kiʻi konga meʻakai mau lele atu mo ia ki he vao ʻa Taliauli. Ka naʻe loto pē ʻa Taliauli ke ne kai tokotaha. Ka ko e pea ʻave meʻakai ke kai ʻe Maile, he ko Maile ko ia ʻoku ne hanga ʻo tauhi. Talamai ʻe Taliauli, sai pē tuku pē ke u kai pē ʻe au. Ka kapau ʻe toe pea tuku pē, ʻe toe kai pē au ʻanai. Ka ko e ngaahi momeniti fakakoloa ia, he anga ʻeku sio ki he tōʻonga moʻui ʻa e tamaioʻeiki ko eni. Pea fai mai ai pē, taimi ko eni ko ē naʻe hiki atu ai hoku tuofefine, fālele ki falemahaki, ko e ʻa Taliauli, talamai ʻe Taliauli. Kuo pehē ange mai naʻa ko e hoko mai ʻa e mahaki ko eni naʻe fokotuʻu ai hoku tuofefine naʻe hoko mai kiate au. Tā ko ē ko e taimi ia ko ia, kuo ʻosi maʻu pē ʻe Taliauli ʻa e fokoutua ko ia he taimi ko ia. Ka ʻoku kei fakatoʻa pē ʻa e tamaioʻeiki ko eni. Pea aʻu mai pē ki ha taimi, ʻeku sio ki he anga e moʻui ʻa Taliauli, ʻene fakatoʻa pē. Tā ko ē kuo ʻosi fokoutua ʻi he mahaki ko eni. Ka ʻoku ʻikai pē ke ne lava ʻo talamai kia kimautolu ke mau ʻilo. Fai mai ai pē ʻo aʻu mai ki ha taimi, aʻu ki he Sāpate, ʻoku tā mai hoku tuofefine mei Uelingatoni, ʻo fakahoko mai kuo teuteu ke u ʻalu ki he lotu he pongipongi Sāpate. Ko fē ia koe? Ko au eni ʻoku ʻalu ki he lotu. ʻAlu ki hē kia Taliauli, kia Maile mo ʻEtita, ko Taliauli naʻa ku mālō. Fakaʻamu ke u lele hake ʻEtita. Ko e pehē, ko e hā e meʻa ʻoku ke tā mai ai ʻa Maile mo ʻEtita kia au, ko au ʻoku ou ʻi heni. Ka ko e fakakaukau pē. ʻA, naʻa ku loto ʻe Taliauli. Ka ko e Taliauli. Ka ʻoku ou fakamālō ai kia ʻEtita, ʻa Maile, ʻo Maile, ʻo e fānau, ʻo fakakoloa kia au, ʻo ʻani. Fatu ia. Taliauli, ko ʻeta ʻofa lahi eni mei he faʻē, tala mai te ʻofa mei faka-Tonga, ʻikai ke fakalava mai. Ko au pē eni tokotaha. ʻOsi fakafofonga ia. Neongo loto ke feinga mai. Siʻi e ivi. Tā mai pē Feleki mo tā, fai mo ke feinga mai ko tali au. Sio pē ki ai, ʻo māmālie pē. Ka ko ena telefoni mo tali au, tali au, ʻi tu hau pē tau. Ko tali, feinga mai koe, ʻikai ko koe, ʻikai ko tali au, ʻo pule ki he pō. Kae kehe, naʻe fai pē ʻa e faʻē ko eni ki he meʻa ko ē naʻe tā ki ai tali au. Ka ko e ʻaho ko ē naʻe mālōlō ai tali au. Pea tā mai ko Feleki mo tali ko tā. Ko e meʻa pē naʻa ke loto ki ai, meʻa pē naʻa ke tui ki ai, pea tā ki tali au. Ka ko hono fakakātoa, ʻoku ou maʻu ha ʻofa lahi atu kia Maile, kae ʻumaʻā ʻa Kita mo e toenga ʻo e fānau. ʻOatu e ʻofa lahi kiate kimoutolu kotoa pē, tau fakataha mai he pō fakakoloa ko eni. Fakafeʻao ki he Tamai. Fakamālō lahi ʻaupito ki he kau faifekau. Fakamālō lahi kiate kimoutolu kotoa pē, ʻoku lava ke faingamālie, ke lava ke vahevahe, manatu ke ʻofa fai kia. ʻatā mamahi ni. Kole pē muʻa ke ʻomai ha faingamālie moʻoku ke u kau atu he manatu melie ʻo e pongipongi. Pea ʻoku te laveʻi pē ʻa hoto fakangatangata, ka ʻi he taimi tatau, tuku pē muʻa ke tongia e fatongia. ʻE teʻeki ai ke fai e manatu melie, ʻuluaki fakahoko ʻa e finemotuʻa ni. Ko hoku hingoa ko ʻAmelia Kāinga Fīnau mei Lofanga. Ko hoku pīkinga mo e pekia ni, naʻe ʻi ai ha fānau ʻe toko tolu. Ko e lahi ko Melefale, hoko ki ai ʻa Sione Fīnau, hoko ki ai ʻa Pauli. Ko Melefale, ʻoku ʻi ai ʻeku tangataʻeiki. Sione Fīnau ē ʻoku ʻi ai ʻulumotuʻa he ʻaho ni. Pauli ē ʻoku ʻi ai e pekia ʻoku ne fakatahatahaʻi kitautolu he ʻaho ko eni. Pea neongo pe ko e hā ha tafaʻaki, pe ʻoku tonu, pe ʻoku hala, tuku pē muʻa ke u tatau, ke u fai ha kiʻi tatau fakaʻosi ki he tuongaʻane ko eni. He ko e tuongaʻane naʻe alaisia, pea alaikolonga ʻi he meʻa kotoa. Ko e tuongaʻane naʻe fakaʻapaʻapa moʻoni ki he fanga tuofāfine. Ko au ʻoku ou nofo feituʻu mamaʻo, ʻoku ou nofo motu au he Muimaka ko ē, feituʻu ko Kerikeri. Pea ʻoku ou feinga maʻu pē haʻaku lele mai ki ʻOkalani ni ha meʻa fakaʻeiki mei motu, ke u lau ko e faingamālie ke u fai ha tatau ki ha pekia ʻi heni, ʻo fakatatau mo e fononga naʻa ku fai mai mei motu, mei Muimaka ko ē. Ko e tamaioʻeiki ko eni ko e tuongaʻane kiate au, ka naʻa ku vāofi mo ia ʻi he fetuʻutaki meimei ki he taimi kotoa. Pea hangē ko e manatu melie ʻa e faifekau mei Ngeleʻia, naʻa ku kau ʻi he fakakaungātāmaki Ngeleʻia he kuonga ko ē. Pea u lele mai ki heni, pea u ʻalu atu he 2016, ko e tangata ko eni ko Setuata ia ʻi Ngeleʻia. Kau foki mai ki he talanoa, ʻi he foki mai ʻa Taliaʻuki ki heni. ʻOku ou talanoa maʻu pē pea u ʻilo ʻa e tūkunga ʻoku ʻi ai ʻa Taliaʻuli. Ko e tamaioʻeiki naʻe ngāue ʻaonga maʻa e siasi, pea ko e tamaioʻeiki naʻe ʻilo ʻeiki. Pea u ʻilo ai pea hoko ʻa e ngaahi talanoa naʻa ma fafai, pea mo Maile, ko e fetuʻutakiʻanga ia ke ma toe vāofi ange mo e tuongaʻane ko eni. Faʻa talanoa mai ʻa Taliaʻuli ʻene fanga kiʻi veesi lauloto, pea mo ʻene fanga kiʻi himi manako lahi. Pea ʻoku ʻi ai pē kiʻi himi manako pea mo e kiʻi veesi lauloto ʻoku ou maʻu. ʻAho Falaite kuo ʻosi, naʻe ʻi ai ʻemau kiʻi meʻa fakaʻeiki mei motu naʻa ku lele mai ai. Naʻe fakahekeheka meʻa fakaʻeiki ki Waikumete, pea ko hono tonu ke u ʻosi pē pea u pehē atu ai pē he motorway ʻo foki ki he Muimaka ʻoku ou fokoutua ai. ʻOsi pē ʻa e meʻa fakaʻeiki, ʻoku ou toe tafoki mo hoku foha, ko e tangata lele sioka Taliaʻuli. Ma foki mai. Ka ma foki mai ko eni ʻoku ou tā mai kia Maile, Maile, ko au eni kuo ʻalu atu ʻo sioka Taliaʻuli, ko e tali eni ʻa Maile, talamai ʻe Taliaʻuli ke ʻalu mamaʻo. Ka ʻiate au, ko e ʻofa, ʻoku ʻikai mamaʻo ia. Foki mai. Ma ʻomi pē ʻo tukituki atu he matapā. Laka tukituki pē, tā ko e tangi Taliaʻuli ka mai ko e tukituki. Hā Maile fakasiosio. ʻAtu ʻo talaange ko ʻAmelia. Tangi Taliaʻuli. Haʻu fokotuʻu au ki ʻolunga. Ko e ʻuhinga ko e faʻahinga veitapui ʻo e fakaʻapaʻapa naʻe maʻu he tuongaʻane ko eni. Neongo e faingataʻa ka naʻa ne feinga ke langaʻi ia, telia naʻa ma hū atu ko e foha. Ma hū atu ko ia, tuʻo ua tukituki, hā Maile toʻo matapā. Ko e hū atu. ʻO tangutu pē tangata, pē ono nima hono kiʻi moeanga. Kuo hū atu tangi. ʻOku ou pehē atu, Taliaʻuli, fakamolemoleʻi au. Kuo ʻuli ho hala ʻo mo teu heʻeku tangi. ʻOku ou ʻilo pē au ia, kuo ke mateuteu kae tuku pē ke u tangi. Fai atu ʻeku tangi, pehē pē ʻa Taliaʻuli, kuo maau. Teuteu pē ke ʻalu. ʻIkai ko hotau ʻapi eni. Ko e ngaahi fakalotolahi ko ia naʻa ku maʻu pea u lotolahi pea u pehē atu, ko e lotolahi ko homau lotolahi. Fai e talanoa lelei, Pea ʻikai ke lava ke ha miniti ʻe 20 ʻeku nofo ai mo e foha, ʻoku ou pehē atu taʻane. Ko e ʻuhinga ʻoku ou ʻilo e tūkunga, ko e tūkunga pē ʻa Taliaʻuli ʻoku fiemaʻu ke tokoto. ʻOku ou tatau atu, fai fetangi, pea u pehē atu nofo ā kau ʻalu. Ui pē tangata. ʻAlu ʻa Amelia, ʻofa atu. ʻOfa atu. Haʻu mai ki he matapā ʻoku ou kei fanongo pē ki hono kiʻi leʻo, ʻofa atu. Ko e ʻofa ko ia, pea na ma lele mai mo e foha. Ma aʻu mai ki ʻutu he pausa ke ma foki, tatangi telefoni, talanoa kehe ia. Mai taʻe mai maile, Amelia, vakai mai ki ho tuongaʻane. Naʻe tā Mātina ʻikai ke toe lava ia lea. ʻIkai ke u tangi, ka u fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻa e kiʻi ivi ko Taliaʻuli naʻe toe. Naʻa ne tātānaki ke ui mai kiate au. ʻOfa. Pea naʻe ʻi ai ha kiʻi veesi lauloto ʻa Taliaʻuli naʻe manako ki ai ka naʻa ku toʻo ia ʻe au. 1 Kolinitō vahe 16, veesi 14. ʻIlonga haʻamou meʻa ʻe fai, fai pē he ʻofa. Ko e ngataʻanga ia hono kiʻi ivi naʻa ne kaila mai e ʻofa. Pea ko e ngataʻanga ia hono kiʻi ivi he tatau mai ki he fāmili. Ko au ia, naʻe tatau mai ʻaki. Falaite, Tokonaki, ʻoku ou tā mai. Tā mai ko e tatau, ʻikai ke toe lea Taliaʻuli. ʻOku ou ʻā hake he pongipongi, Sāpate, fai lau tohi. Lau tohi mai, maile. Fakahoko atu muʻa pea ke fanafana, hangē ko e lau ʻa e faifekau. Kapau ʻoku ʻikai lava ia ke toe lea, pe toe ala ʻo fai ha ngāue, ka ko e ongo, ko e meʻa fakaʻosi ia. Fanafana atu pē ki ai e Saame 46. Saame ia ʻa e ʻaho ko ia, ko e ʻaho Sāpate. ʻAho Tokonaki mo e toe 22 eni ki he 6. ʻOsi 22 mei he 6 pongipongi ia, ʻo e pongipongi Sāpate. Fanafana atu maile, he ʻilo pē ia ʻe Taliaʻuli. Ko e hūfanga ki he ʻOtua mo ha mālohi. Ko e tokoni ki he mamahi, mātuʻaki ofi. Fanafana ʻe koe, tā mai maile ko ena maile ko fanafana. Kae ʻalu e waimata. Ko e fakafetaʻiʻanga ia hoku loto he talaloto mālie kuo fai ʻe Taliaʻuli mo e takiama mālie kuo ne fai maʻa e fāmili. Pea hangē ko ʻene kiʻi veesi ʻoku ou manako ki ai, ʻilonga haʻamou meʻa ʻoku fai, fai kotoa pē he ʻofa. ʻA ia ko e lea tuku ia ʻa Taliaʻuli kia kitautolu fāmili. Ko e fanafana tuku ia ʻoku fai, pea ko e fuʻu sū ia naʻe tui ʻe Taliaʻuli ʻoku fuʻu lahi. Fāmili, fānau, ko hai te ne tui e fuʻu sū? ʻOku ou tui kapau naʻe kei lea ʻa Taliaʻuli, pehē mai ʻa Taliaʻuli ia, ʻAmelia mo ʻulumotuʻa, ko hai te ne tui hoku sū? Te u pehē atu ʻe au, ʻoange ia maʻa e ʻulumotuʻa, he ʻoku ou sio au ki he ʻulumotuʻa ko ʻene tōtōʻonga ʻana ʻoku liliu lahi. ʻOfa atu ʻulumotuʻa kiate koe. Pea fakamolemoleʻi au he tafaʻaki. Ko e tuongaʻane ko eni mo e lahi ko ē ʻulumotuʻa, ko e ongo meʻa fai fakaʻapaʻapa, ʻikai pē ke ma ke maʻu ha taimi. Ko e ʻulumotuʻa ko ē ʻaho ni, ʻoku faʻa ui toko ua pea ʻoku ma faʻa kē, ka ko e talaloto ko ē ʻa Taliaʻuli mo ʻene tatau he pō ni, ʻoku ne pehē mai, ʻilonga ha meʻa ʻoku fai, fai kotoa pē ʻi he ʻofa. Ko ia ai, fāmili, ʻoku ou ʻofa atu kia moutolu, pea mou fakamolemoleʻi au, kapau ʻoku tō homou taimi, tuku ai pē ke feʻunga pē mo ʻeku lele mai mei ʻuta, ke fakaʻaongaʻi hoku taimi he tō mai ki ʻOkalani. He ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha kakai pehē nai ia homau feituʻu. Ko ia Taliaʻuli, ʻoku ou salute atu he ʻaho ko eni kiate koe, mālō e fai ha ngāue, pea mo e hangē ko e failotu ʻa e setuata, ko e tui pē te tau lava ai. Leveleva e malanga, kau tatau atu. Mālō atu e ngaahi manatu melie. Kātaki pē kāinga pē mei Lofanga. Ko eni ʻosi ʻetau failotu, tau toki maʻu kātoa tautolu e foʻi toenga ko ia. Manatu melie pē ka au. Ko e ʻosi pē eni tau toe lele, tau takai taha ʻe Mātiu. ʻOsi ko ia pea vilo mai e toki ko e kau manatu melie ko eni hangē ko e taki ʻaho, fakamolemole, ko e ngaahi ko ʻeku Mahuʻinga pē ʻetau tulituli ʻetau taimi. Ko e toe lele ʻetau takai ʻe taha. Kae tuku ange kiʻi faingamālie ʻa e miniti ʻe tolu maʻa e faifekau mālōlō. Ke ne kiʻi manatu melie nounou pē, kae lele hoʻomou takai ʻe taha pea toki fai ʻetau failotu tuku. Mālō. hangehangeki manatu mili. Fakamolemole atu, ʻoku ou ʻilo pē kuo ʻave ʻa e taimi. Ka koeʻuhi ko ʻemau lele mai pē mei he vai ko Tokomea, pea mo e Houmatetefa, pea ʻoku fai ai ʻa e māfana. ʻE fai ha fakalāngilangi he pō ni. ʻI he fōtuaʻanga ʻoku fōtua ʻe he faifekau ke fai ʻa e fakalāngilangi he ui kuo fai ʻi hono Siasi Tapu. Kuo fai ʻa e ngaahi lave ia pea kuo pehē ʻoku feʻungamālie. Felāveʻi nai mo ha tuʻunga fakahisitōlia. ʻOku ou fakamanatu atu pē kau ako tapu, ko e fua eni ʻo e taʻu lahi ʻo e ʻIngeleʻia ʻa Taliaʻuli Mālohi Napaʻā, ko hono mali naʻe lami ʻi he ako tapu. Pea muʻa pē ʻo vakaiʻi ʻene, neongo ʻene siʻisiʻi, ka ʻoku mou vakaiʻi e ako tapu ʻene ala poto, he naʻe ako tonu ia he kau fefine ʻo Ngeleʻia. Pea ko e tāpuaki ia maʻa e siasi. Kae kehe, ko e kiʻi lave pē te u fai ki he talanoa ʻo Taliaʻuli. Hangē ko eni. ʻOku ʻi ai pē ʻa e talanoa ʻo e tangata ʻi he fakaʻosiʻosi ʻene moʻui. Te u toe ʻai atu. ʻOku ʻi ai pē ʻa e talanoa ʻo e tangata ʻi he fakaʻosiʻosi ʻene moʻui. Pea ko ia te u kiʻi lave pē ki he talanoa ʻo Taliaʻuli Mālohi Napaʻā ʻi he fakaʻosiʻosi ʻene moʻui, ko ʻeku vakai hifo ki he kupuʻi lea naʻe tohi hake. Sione vahe 14, veesi 6. Ko au pē ko e hala, mo e moʻoni, mo e moʻui, pea haʻi mei he tafaʻaki. Ko ia ʻoku ma fononga ke u feʻaoʻaki mo e ʻOtua. Pea ʻoku ou pehē pē, ko e talanoa ia ʻo Taliaʻuli he fakaʻosiʻosi ʻene moʻui. Ko Sīsū, ko e hala ia ʻo Taliaʻuli Mālohi Napaʻā. Pea ko e hala ko ia ko ʻene fou ai ke feʻao pea mo e ʻOtua. Fanafana atu mai. Taliaʻuli, ʻoku ke fēfē? Talamai ʻe Taliaʻuli, ko ʻeku fononga, ʻoku ou fononga mo Sīsū. He ko ia pē e hala pea mo e moʻui. Talamai mai, mo e aʻu ange e faifekau ʻo fai ʻena lotu. Pea ala mai ʻa Taliaʻuli ʻi he toʻukupu e faifekau. Pea lotu ʻa e faifekau. Pea hiki pē ʻa Taliaʻuli. ʻOku kei pīkitai pē he nima ʻo e faifekau. Pea mo hono talanoa, ko Sīsū hoku hala, pea ko ʻeku fou ai Maile ke u feʻao pea mo e ʻOtua. mai ʻe Ngatuvaiafe, ʻe Ngatuvaiafe, ʻi hoʻo manatu, te u pehē pē ko ʻene kiʻi lea tuku eni. Te u pehē pē ko ʻene tā tuku fakaʻosi eni. Pea ko ʻeku fehuʻi kiate koe, ʻe Ngatuvaiafe, ʻa e kiʻi tala tuku ko eni. Taliaʻuli, ʻoku ke fēfē? ʻOku ou sai pē, he ko Sīsū hoku hala, pea ko ʻema fononga ke u feao pea mo e ʻOtua. Lea naʻe toki tuku, ko homou sū ia. Ko e sū ia ʻoku ʻoatu ʻe Taliaʻuli. Ko Sīsū e hala, he ko ia ʻoku ma fononga ke feao mo e ʻOtua. Sīsū ko e moʻoni mo e Himi tuku e ngāueʻanga tāpuni ʻo e failotu fakaʻosi ʻo e siasi kae ʻumaʻā e fāmili, ʻa e meʻa fakaʻeiki he pō ni. 545 ʻo e himi. 545, fakamolemole ka mou meʻa pē ʻi lalo. Kalisitiane, ʻoua, ʻoua ʻe loto siʻi, neongo hoʻo moʻua he fuʻu mamahi ni. Tauhi ho loto lahi, tuku ho ilifia. Ke sātai pē ʻa sātai, teʻeki liua ʻa ia. Tangata maama ʻoku ne ʻilo pē. ʻInasi he tangata ke tangi pē mo toe. Ka ʻoku ne ʻukuma mo fakamamaʻi. Tali ki he houa ʻe hoko ai ʻa e malu. Veesi fakaʻosi. Neongo pē maumau ʻe tau he ngoueʻanga, mate ʻa e fanga manu, mole falalaʻanga. Ko au te u loto lahi, ko au te u fiefia. Ke sātai pē ʻa sātai, teʻeki liu ʻa ia. Taimi e folofola, ʻi he kakai Hepelū, 11 ʻo e vahe, pea te u lau mei he veesi 13 ki he 16. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea. Ko kinautolu ni kotoa pē naʻa nau pekia tui pē, kuo ʻikai ke nau lavaʻi ʻa e ngaahi talaʻofa, ka kuo nau sio ki ai pea mei he mamaʻo, pea kuo nau fetapa ki ai, pea kuo nau fakahā, ko e ʻaunofo mo e muli kinautolu ʻi māmani. He ka pehē ha lea ʻa ha niʻihi, ʻoku hā mahino mei ai ʻoku nau haʻao hanau fonua tonu. Seuke. Ka ne nau manatu ki he fonua ko ia naʻa nau haʻu mei ai, naʻa nau maʻu ai pē ha faingamālie ke nau foki. Ka ʻi hono anga ko eni, ko e fonua ʻoku lelei hake ʻoku nau holi ki ai. Ko hono ʻuhinga, ko e fonua fakalangi. Ko ia ʻoku ʻikai maʻi kinautolu ʻe he ʻOtua ke ui ia ko honau ʻOtua, he naʻa nau teuteu mo nautolu ha kolo. ʻĒmeni. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua, ʻOtua ko e Tamai, ʻOtua ko e ʻAlo, ʻOtua ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Tapu ki hono fale tapu. Fakatapu ki he houʻeiki, ʻOlivia. Pehē kia ʻUluaki Hauʻeso Maʻafu. Siulua, kae ʻumaʻā e kāinga mei Lofanga. Fakatapu ki he ongo faifekau mālōlō. Setuata pea mo e siasi, kae ʻumaʻā e kāinga ʻofa kotoa pē. ʻOatu e fakatapu mamahi ki he fahu e meʻa fakaʻeiki ko eni. Fakatapu kia Maile, kae ʻumaʻā e fānau, ʻisa ʻa e ʻulumotuʻa. Fai foki e fakatapu mamahi kia Taliaʻuli, Napaʻa, ʻoku ʻiloa ʻa e hingoa ko eni ʻo ʻetau siasi ʻo fai ia. Tuku muʻa e faingamālie ʻo e pō ni ke fakakakato e fatongia kuo ui ki ai au he pō ni. Ko e faingamālie fakaʻosi e siasi, hangē ko e ngaahi manatu melie kuo tau fanongo ki he tangata ni. Pea heʻikai te u toe fakalōloa, kae fai pē ha kiʻi poupou nounou ʻi he ngaahi tefitoʻi fakakaukau ʻo e lēsoni naʻa ku lau atu. Ko e hoko atu pē eni he talanoa ʻa e failotu ʻuluaki, vahe tatau, veesi ʻuluaki ia ki he 7. Pea u hoko atu au he talanoa ki he ngaahi tāpuaki ʻoku fakamatala ki ai e Fuakava Motuʻa ʻa e tui ʻa e kau pēteliake. Ko e talanoa foki ʻo e ʻaho ni, ko e talanoa ki he kakai Hepelū, naʻa nau movete he tapa kotoa pē ʻo māmani, pe ko e diaspora. Pea naʻe ʻi ai e ngaahi faingataʻa naʻa nau fepaki pea mo kinautolu pea mo e kakai ni. Pea ko e meʻa ko ē naʻa nau fili ai e himi ʻuluaki, ko e fakalotolahi ki he kakai Siu mo e kakai Hepelū kotoa pē naʻa nau mafola ʻi māmani ke talaki ʻa e kosipeli. Pea toʻo ai ʻe he faʻu tohi ko eni ki he kakai Hepelū ʻa e taha ʻo e kau tefitoʻi tui he Fuakava Motuʻa, ʻa e fāmili ʻo ʻĒpalahame. Mou meaʻi pē e talanoa ko ia, hangē ʻoku fakamatala ki ai ʻetau veesi ʻuluaki. Ko kinautolu kotoa pē naʻa nau mate, naʻa nau pekia, tui pē. ʻO fakamatala ia, ʻo uhu ʻaki e fakamatala kia ʻĒpalahame pea mo hono fāmili. Naʻe ʻikai ke nau maʻu e talaʻofa. Naʻa nau nofo pē ʻi he fonua muli ko eni. Feituʻu ko Makipela, kiʻi kolo, ʻi he feituʻu naʻa ne fakatau pea mei he Heti, ʻi Hepiloni. Ko e hingoa e kiʻi ʻapi ko ia Makipela. Naʻa ne fakatau paʻanga pē ʻa ʻĒpalahame ke fakakakato ai ʻa e palōmesi ʻa e ʻOtua, heʻikai te ke maʻu e talaʻofa, ka te ke maʻu he fonua muli. Ko e kamataʻanga ia ʻo e veesi 13 e talanoa ʻo e ʻaho ko eni. Ko e talanoa naʻa nau nofo pē ʻi he fonua muli ko eni ʻo mamata ki he talaʻofa. Naʻa nau maʻu ʻa e talaʻofa ʻi he māʻoniʻoni ʻenau tui. Ko e taha ia e kau fakamoʻoni talanoa kia Mōsese. Neongo naʻe fakamatala naʻe ʻikai ke maʻu e Kēnani, naʻe fakaʻamu ki ai ʻa e fonua e talaʻofa. Ka naʻe hā e hā fakakehe. Ko e meʻa pē ʻoku tau ʻilo, ko e taha ia e kau māʻoniʻoni naʻa nau maʻu, naʻa nau fai, naʻa nau maʻu e talaʻofa ʻi he tui. Ka neongo naʻa tau nofo kotoa pē ʻo talitali kia Sīsū Kalaisi, ka ko e kau helo eni ʻo e tui. ʻAho ni, tau fanongo ki he ngaahi manatu melie. Kau lava atu fakaʻosi. ʻosi mo e teuteu ke fai faitoʻo, Taliaʻuli, he taʻu kuo ʻosi. Meimei ko e taimi pehē ni pē ʻoku ʻilo ai ʻa Taliaʻuli. Talaloto e tangata, ʻoku ʻilo ai ko e sētuata taʻu lahi, hangē ko e ngaahi manatu melie ʻo e pō ko ē. Mahino kiate au ko e fāmili, naʻa nau tauhi e lotu. Talaloto mai ʻa Taliaʻuli, teuteu eni ke mahino ke fai faitoʻo. 50-50 e moʻui. Talanoa Taliaʻuli ki heʻene kei sētuata ʻi Tonga. Tangi lau ʻai tu Taliaʻuli. Ka ke na manatu. ʻOku ou tui pē naʻe fakakaukau tatau ʻa Taliaʻuli hangē ko e meʻa naʻe hoko kia Siope. ʻOku ʻi fē hoku ʻOtua? ʻOku ou tui ko e fehuʻi ia naʻe fai ʻe Taliaʻuli. Kuo ke ʻomi ai ʻa e faingataʻa ko eni kiate au. Mo e miniti kotoa pē mau mavahe pē mei he ʻapi ni, mau lava atu pea mo e sētuata, fai lotu kia Taliaʻuli, tuʻu mai leva, teuteu e meʻatokoni ke mau mo e sētuata lahi. Taimi ko eni lolotonga mālōlō ʻa Sifa, kei tali ki he faifekau lolotonga. Taimi ko eni, maʻu e faingamālie faifekau ako, ʻo ʻalu ʻo ʻaʻahi holo pea mo e sētuata ki he kakai ʻo e siasi. ʻO ʻilo ai ʻa e fāmili ni, naʻa nau tauhi e lotu ʻi Tonga. Hono talo Tonga, hono ika, ʻa e meʻaʻofa Kilisimasi. Taimi kotoa pē mau mavahe atu ki he ʻapi, siʻi muimui mai mai. Ko e lelei taha ē. Ko e meʻa ia ʻoku fiefia ai ʻa Taliaʻuli. Ko e fāmili naʻe nima foaki. Talanoa ki ai e tohi ʻaposetolo, Ngāue vahe 20 veesi 35. ʻOku monūʻia ange, ʻoku ʻikai ke pehē mai ʻoku lelei ange. ʻOku monūʻia ange ʻa e foaki atu, ʻi heʻetau tali ha foaki. E foʻi mahino ia naʻe maʻu ʻe he fāmili. Pea neongo naʻe ko e fatongia pē ia ʻa e siasi ke ʻofa ʻa. ʻOku te ʻilo he ngaahi fāmili ko ʻenau mamahiʻi e lotu. ʻOku maʻu mai he taimi ʻoku nau foaki atu ai. Ko e fakakaukau ʻuluaki ia ʻo e talanoa ʻo e pō ko ē. Seuke, naʻa nau manatu ki he fonua naʻa nau haʻu mei ai. Manatu melie, talanoa ia ʻo e ʻaho ni. Talanoa fanga tuofāfine, tangata naʻe poto, tangata naʻe fai fatongia lelei ʻi he fāmili, pea mo e siasi. ʻOku ou manatu ki he Laki Kolisi, Kosilio he taʻu kuo ʻosi naʻa ku kau ai heni. Ko e fuofua taʻu ena naʻa na fakahū ai ʻena toe hiki mai pea mei Tonga, ʻo na hoko ko e malanga hoko kakato ʻa loto faleʻia. Pea naʻe kau ai ʻa e mātuʻa he talaloto ʻo e ʻaho ko ia. Ka naʻe ʻikai tuku ai e lotu. Fanongo atu naʻa ku fanongo naʻe fai e faitoʻo. Taimi kotoa pē ʻoku mau lulululu ai mui he ʻosi ʻa e malanga Sāpate. Mau lulululu pea mo Maile, mo ʻeke atu fēfē ʻa Taliaʻuli tamaiki sai. Ko ʻemau lulululu fakaʻosi kimuʻa ni pea tāpuni e falelotu, ʻoku ou manatu fakamuimui ai ko Taliaʻuli. Tā ko e malimali pē pea u ʻeke atu kia Taliaʻuli tamaiki sai. Tā ko e lolotonga kafo ʻa loto. Fakamatala ia ʻo e lēsoni ʻaho ko eni ki he kakai tui. Ka ʻoku ou tui ki he ʻaho ni, tau fiefia. Fiefia fāmili. Ko e meʻa ʻoku talanoa ki ai e folofola, ko e fili fakamui eni ʻa e tangata ʻa e mate, ʻa e pekia. Ko e meʻa eni ʻoku pōlepole ai e kau Kalisitiane lotu. ʻAho te tau pekia. Lelei ange ʻaho ʻo tau pekia he ʻaho te hono fanauʻi kitautolu. Ka ʻoku ou tui ko e ʻaho ni ʻoku ʻuna mai ki ai e Kalisitiane kotoa pē. Fai e talaloto ki ai tangata. Tuʻi lelei taha ʻi Siuta, ko Hesekaia, ʻoku fakamatala ki ai e Tohi Tapu, ko e lelei taha eni he fuʻu haʻa tuʻi ʻe 19, he haʻa tuʻi Siuta, ko Hesekaia. Pupuluhi ʻa e tuʻi, tuʻutuʻuni ʻe he ʻOtua, Selemaia ʻalu ʻo tala ki he tuʻi, ʻe pekia e mahaki ko ena ʻoku moʻua. ʻAlu atu ʻa e palōfita fakahoko atu kia Hesekaia, pea tafoki ʻa Hesekaia ki he holisi. Tangi. ʻO ne lotu ki he ʻOtua. Teʻeki ai ke aʻu ʻa e palōfita ke hū ki tuʻa he matapā ko ē ʻo e ʻā ʻo e ʻapi, tuʻutuʻuni ʻe he ʻOtua foki. Kuo tali e lotu ʻa e tuʻi. Sio ke tau fakakaukau ange ki he lotu ko ia. Ki he ʻOtua, ʻa e tali e lotu. Pea foki atu e palōfita talaange ʻe Hesekaia, ko e hā e fakamoʻoni? ʻA ia ko e tuʻutuʻuni te ke toe moʻui he taʻu ʻe 15. Talaange ʻe Hesekaia, ko e hā e fakamoʻoni te u toe moʻui? Talaange ʻe he palōfita. Talaange, ʻeke ange he palōfita ko e hā e meʻa te u fai ke fakamoʻoniʻi ʻoku moʻoni e meʻa ko eni? Talaange, fekau taʻofi e laʻā, miniti ʻe 40 ke tuʻu. ʻAlu ki muʻa pe ʻalu ki mui. Talaange, taʻofi ʻalu ki mui. Ka naʻe hoko. Talanoa manatu melie ʻa Taliaʻuli pea mo Maile, ke na hiki fonua mai ki he fonua ni. ʻA e tali ʻena pepa nofo fonua. Ko e tali lotu ia ʻa e ʻOtua. Pe ʻoku tuai mai, pe ʻoku vave mai, ka kuo pau ke fai e tali lotu ko ia. Pe fou mai ʻi he lolotonga ni, pe fou mai he kahaʻu, pea mo e fakamakapuna, ka kuo pau ke tali e lotu ko ia. Ko e palōmesi naʻe fai kia ʻĒpalahame. Fuifui puleʻanga. Naʻe fua kotoa ʻe Sīsū Kalaisi he kolosi e fuifui puleʻanga. ʻE fakakakato ʻa e palōmesi ko ia. Moʻoni. Hangē ko e talaloto mālie kuo fai he tangataʻeiki faifekau mālōlō, mo e faifekau talitali malanga Sāpate kuo ʻosi. Foki mai faifekau. Pea mo e talaloto ki he lotu naʻa ne fai kia Taliaʻuli. ʻE fakaʻosiʻosi ʻa e lotu ʻo kuku Taliaʻuli he nima ʻo e faifekau. Himi te tau fakaʻosi ʻaki. Fai lotu ʻe ko eni. 649, ʻa e himi, veesi 6. ʻE Sīsū, puke nima, tokoni kau ka loto siʻi. ʻOmi kelesi pē maʻaku, ke u hū ʻo nofo ʻi ʻitāniti. Toe siʻi, pea aʻu ki he ʻapi maʻu. ʻO taka he monū, pea kaihaʻa. Puke. Ko ʻetau puke, ʻoku ʻikai ke makatuʻunga, makatuʻunga he kelesi ʻa e ʻOtua. Ko e meʻa ia naʻe ʻeke fai e lea ʻaposetolo ko Paula. Toʻo ʻa e foto meiate au. Talaange ʻe he ʻOtua, ʻoku lahi ange ʻeku kelesi ʻi he faingataʻa kotoa pē ʻi māmani. Fakalau mai e ngaahi faingataʻa kotoa pē ʻi māmani, kau hanga ʻo ʻoatu ʻa e kelesi ʻa e ʻOtua. Ka ko e talaloto ia ʻe ko eni. Naʻe puke Taliaʻuli nima faifekau. Ko ʻene kole ʻa e kelesi ko ia. ʻE lava ʻo tukuange ʻa e meʻa naʻe piki ki ai pea mo ʻene fakapapau pea mo Maile ʻaho naʻe fai kovinānite ai heʻena mali, ʻo tukuange pea mo e koloa naʻe ʻomi ʻe he ʻOtua ke tauhi, kae piki ʻo makatuʻunga he kelesi ʻa e ʻOtua. Ko e ʻaho ni, ko ʻetau teuteu ki he ʻaho te tau hiki atu ai pea mei he maama ko eni ki he maama kahaʻu, ʻoku ʻikai makatuʻunga ʻi heʻetau ivi. Makatuʻunga he kelesi ʻa e ʻOtua. Tau tatau kātoa ai ʻa e maʻulalo mo e tuʻumālie. Mou ʻilo kapau naʻe tufa pē e kelesi ki he kakai tuʻumālie, fonu ʻa hēvani he kakai tuʻumālie. Hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakahinohino, himi ʻa Molitoni he ʻaho ko eni. Lahi ʻeku kelesi. Ke tau fai ʻetau kītaki. Ke tau maʻu e fonua. naʻa nau mamata ki ai. Talanoa ki ai e malanga ʻa Sīsū he moʻunga, Mātiu vahe 5. Naʻa nau mamata. Monūʻia kinautolu ʻoku maʻa honau loto he ʻoku lava ke nau mamata. Ko e fakakaukau ia ʻi tui. Maʻa e loto. ʻO makatuʻunga ʻi he kelesi ʻa e ʻOtua. ʻE tau maʻu ai e kolo kuo ne teuteu maʻa kitautolu. ʻI he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, Laumālie Māʻoniʻoni. Ua e folofola himi, 512, himi 512. Ava ʻo e makatuʻu, tuku ke u hūfanga atu. Kae tolona ʻa e tautea, faitoʻo ʻo fuʻu lavea. ʻI he vai mo e taʻataʻa, tafe mei ho vakavaka. kimautolu pē, ʻoku ʻikai ke fakamālohiʻi. Naʻe fai ʻe he tokotaha ko eni Taliaʻuli ʻa e teu ʻo e ʻapi ko ia. Talu pē mei he fakapapau ʻene tali ʻa Sīsū Kalaisi, hangē ko e ʻaho naʻa ke ui ai. Fakamatala ʻe he pō ko eni ʻa e lahi ʻene ngāue fakasetuata. Muimui ai pē ʻa Maile mo e kiʻi fānau. Tui pōlepole, ʻe uitou e ʻaho ni maʻa e fānau he ngāue kuo fai he ngaahi tamai. Ka ko e fekau ia kiate kimautolu, fāmili, pea mo e siasi. Ke fakamanatu mai, pau ke ʻi ai e ʻaho ʻe fakamaau ʻo e meʻa kotoa pē. Neongo ai ʻemau talanoa, ʻemau loto lahi, pau ke hiko e meʻa kotoa pē ki he ʻAfiona. ʻAho ni, ko homau fatongia ko e manatu melie, ko e fakamāʻopoʻopo ʻa e ʻAfiona. ʻOku ou lotu kiate koe ʻo nonga. Siʻi Maile kae ʻumaʻā e toenga ʻo e fānau. ʻUlumotuʻa, ʻIsa, ʻa e Fahu, mo e toenga ʻo e fāmili. Kae ʻumaʻā e kāinga, nau heni, mau kau fakataha mo e siasi. Kae kau mālōlō, kae ʻumaʻā e setuata. Hiki, ʻa e tatau fakaʻosi, fakaʻilongaʻi ngāue lelei kuo fai ʻe hoʻo tamaioʻeiki. ʻEiki, ʻoku mau lotu kiate koe. ʻOku mau manatua ʻa e fatongia malanga ʻo e ʻaho ʻapongipongi na. Teuteu kuo fai ʻe he faifekau sea, fai e fakamāvae fakaʻosi ʻaho ʻapongipongi na. Mau lotu maʻau. Fakamāfanaʻi homau loto, tuku ke mau tali ʻa e koloa folofola ko ia ʻo makatuʻunga ʻi he sīpinga kuo tā hoʻo tamaioʻeiki. ʻEiki, ʻoku mau lotu kiate koe ʻa e toenga e ngaahi fatongia fakalaolao ʻa natula, ʻa e toenga e ngaahi pō, ʻa pō e pō ni ʻa e fāmili, mau lotu ki he ʻAfiona. Hifo mai ho Laumālie fakamāfana ʻo ʻofakiʻi kinautolu. Tui ʻOtua, ke hoko ʻa e fakamāvae te mau fai he pō ni, langilangiʻia tokotaha pē ʻa e ʻAfiona. Mau kole kotoa ngaahi meʻa ni he huafa pē ʻo e ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ka ko homau ʻEiki mo Fakamoʻui. Pea ko e kelesi ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa lahi ʻa e ʻOtua, pea mo e feohi tuʻumaʻu ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, nofoʻia ʻa e ʻofa he fāmili ni kae ʻumaʻā e siasi, ʻo ʻoua naʻa hiki, ʻo fai ko e taʻengata. ʻEmeni. Tulou. Tapu ki he ʻOtua Sātai ka ko hono huafa ko Sihova ia. Fakatapu atu ki he fānau, mokopuna, houʻeiki. Fakatapu. Faifekau mālōlō, faifekau. Setuata maʻa e siasi. Fakatapu atu ki he fau. Fakatapu atu ki he kau houʻeiki ʻo e pō ko eni. Pea ʻoatu e fakatapu kimoutolu kotoa pē kuo mou lava mai. Tau kaungā kau fakataha. ʻI hono fakalāngilangiʻi Taliaʻuli. Fakatapu atu foki heni, ʻoku lave atu, fakatapu atu heni ki he kāingalotu ʻo ʻEtita. Fakatapu atu Taliaʻuli. Toka pē ʻo tokaʻanga. Tuku pē ke u fai hota fatongia ki he siasi. ʻOku ou fakamolemole lahi atu. Pea ʻikai feʻunga e tō fatongia te u fai. ʻIkai toe tuku ʻa lele. Ko e siasi mālie. ʻOatu e fakamālō, fakafofonga, uitou pē ki he fānau paea. Faifekau pē ki he setuata mo e siasi. Koeʻuhi ko e hounga ki heʻemau moʻui, ʻa e toutuʻu kuo mou fai, talu mei he kei moʻui ʻa e taʻokete ko ē. Aʻu ki heʻene tokoto. Aʻu ki heʻene hiki atu. Naʻa ne hiki he nima ʻo e tangataʻeiki faifekau. Pea ʻikai ngata ai, ka naʻa mou kei toutuʻu atu pē ki loto fale ʻo e uitou, ke fai ha fakafāmili maʻa e uitou pea mo e fānau. ʻOku ou fakamālō lahi atu mo e loto houngaʻia ʻi he tō fatongia poto kuo mou fai, koeʻuhi ko e fāmili ko eni. Ko e lea ʻa e moʻoni, ʻoku tuʻu pē ke u fakafofonga ʻa e uitou pea mo e fānau, ʻa e fakamālō maʻulalo, ka fai mei he takele ʻo homau laumālie, ʻa ʻemau ongoʻi. ʻA e lave mālie mai ʻo homou tō fatongia, neongo e matangi kuo taulua he loto fale. ʻOku ou fakafetaʻi ki he ʻOtua he taki hala kuo ne fai maʻa Taliaʻuli ʻo ne afe ʻi homou loto fale ʻo e siasi. Ngali tangata ai, pea ʻoku mau sikisikia ʻi he fakaʻosi ʻa e moʻui ʻa Taliaʻuli. Pea ʻoku mau sio mata he ngāue fakalaumālie pea mo e ola ʻo hoʻomou ngāue naʻe fai ki he matāpule. Fakamolemole atu, kapau ʻoku ʻikai taau mo feʻunga ʻa e kiʻi fakamālō ʻoku ou tuku atu, ka fai ia mei he takele ʻo e laumālie pea mo e ʻofa atu. Mālō. Ko e polokalama naʻe ʻomi ʻe he setuata, ko e ʻulumotuʻa ʻoku ne fai manatu melie fakaʻosi. Pea neongo e uonga e taimi, tuku pē muʻa ke u kiʻi lave siʻi pē kiʻi fakafofonga e fatongia kuo tuku mai ʻe Taliaʻuli, ʻo mafu feohi vāofi ʻaupito. Ke fai e māvae, ʻo toe taulaki mai ki heni. ʻI he aʻu ʻo puke Tangata ni naʻa ku ʻalu pē mo e fāmili ki ai. Ko ia naʻa mau vāofi pē ia mo Taliaʻuli mo Maile. Tau ʻo puke, mo mau kei ʻalu pē ki ai. Fakaʻosiʻosi ʻa e kole atu kia Taliaʻuli, ka ta, ke ko e fēfē. Manatu mei ai. Lea ia ne tuku mai Taliaʻuli. Napaki. ʻIkai ke tau feohi ai mo e tangata. Ko e moʻui. Ko e hikihiki pē. Taliaʻuli. Te u fakamālō lahi. Kau ni koloa lelei. Mau ʻinasi. Mālō. ʻEtau tuʻutuʻuni. Fai loto e fāmili ʻa e ngaahi ʻe ono. Tau malanga ʻoku kamata he 9. Tau tuli e 11 ki malaʻe. Taimi ʻoku tuku mai e malaʻe. Ia, fakamolemole atu kapau ʻoku ʻi ai ha meʻa taʻu ia. Ko ia ʻoku fakaako atu siasi, ka lava eni. ʻOku ʻi ai e kiʻi foʻi pateta hamu pē, teuteu e fānau ʻo e tau. Mou meʻa atu pē matapā, ʻoku ʻi ai e tamaiki ai. ʻOatu meʻa atu pē ki ʻapi ʻo fakamāmālohi. Pau ʻe toki ʻi ai ha meʻa ʻe manatuʻi pe taʻomia, toki fakahoko atu pē he telefoni fāmili. Ko ia ai, ko e lava ko eni, ʻe meʻa atu siasi, ʻe meʻa pē heni e kau hiva mei Vaikatoko, meʻa hi, meʻa hiva pē heni. ʻOku ʻikai ke mou kau he loli ko ē tau he hala, ko e loli pē ʻa e siasi. ʻOku ʻi ai ʻetau tō pai ʻetau pongipongi ʻe toki ai. Mālō ʻaupito, tuʻa ʻofa.